Ötmekke ürmet. Rivayet. Enverniñ qartbabası bağçevan eken. Adı Ahtem ağa eken. Qartbabağa torunı üylelik yemek ketire. Terekniñ tübünde yeşil otlar üstüne örtüni yayıp, Ahtem ağa sofra azırlay. Ahtem qartbaba ötmekni keskende, ötmek ufağı yerge tüşe. Qartbaba onı otlar arasında tapıp olamay. Oğlum, menim közlerim yahşı körmey. Bu yerge ötmek ufağı tüşti, dey qartbaba torunına. Enver otlarnı açıp baqa ve ötmek ufaçığını tapa. Qartbabasına baqa da, Bu qadar küçük ötmek ufaçığını qıdırmaq kerekmi? Kerek, oğlum, dey qartbaba. Ya o pek ufaçıq ta? Doğru, ufaq olsa da, ötmekni ürmet etmek kerek, onı taptap yürmek günahtır. Qartbabanen torun üylelik yemekni aşağan soñ, qartbaba böyle bir masal ayta. Bir zamanda qoy baqıp yürgen bir çoban suvatqa qoylarnı dağdaki qadım çoqraq başına aydap kele. Sürü suv içip toyğan soñ, çoban olarnı taldağa ayday ve üylelik aşamağa niyetlene. Çantasından ötmek, penir, sarımsaq, tatlı soğan ve tuz çıqara. Ötmekni sarımsaqlap, çoqraq suvunda cıbıtıp aşamağa başlay. Amma aşağanda ötmek ufaçığı yerge tüşe. Çoban onı yarım kün qıdıra, lâkin tapıp olamay. Qaranlıqlaşıp başlay. Çoban, Endi yarın qıdırırım, cemaat malını evge alıp qaytmaq kerek, dey ve elindeki ırğağını ötmek ufağı tüşken yerge saplay. Qoylarını aydap evge qayta. Ekinci künü kene şu ötmek ufaçığını tapmaq niyetinen qoylarını mahsus şu çoqraq tarafqa ayday. Kelip baqsa, tayağı sap-sarı altınğa çevirilgen. Çoban barıp tayağını ala ve quvanğanından oynamağa başlay. Aqşam kene qoylarını köyge aydap kele. Onıñ elindeki tayağını körgen köy cemaatı şaşa. Aradan bir qaç kün keçken soñ, çobannıñ öz evi, azbarı peyda ola. Evlenmekniñ peşine tüşe, qız saylap başlay. Bunı körgen bay qomşusı, Bu olmaycaq çoban bu qadar barlıqnı qaydan alğan eken? Daa menim qoylarıma bir hıyanetlik yapmağaydı, dep, onıñ evine kele ve barlıqnıñ qaydan kelgenini soraştıra. Çoban iç saqınmayıp olıp keçkenlerin episini ayta. Oğlannıñ ikâyesini diñlegen bay, Olân, o üç künlük qattı ötmekni alıp barğan eken. Men kerek olsa, bir furun taze ötmek pişirip alıp barırım. Elbet, ötmek çoq olğan yerde onıñ ufaqları da çoq olur. Demek, ne qadar ötmek ufağı çoq tüşse, o qadar da altın olmaq mümkün, dey bay öz-özüne. Saba erte ötmeklerni çuvalğa toldurıp, çoban aytqan çoqraq yanına bara. Suv çetinde oturıp, yahşı aşap toya. Ötmek ufaqlarını körmegen adam kibi yerge tüşüre ve basqalap keçe. Soñra altın çoq olsun dep, bir qaç qalın ve uzun sırıq ketirip, şu ötmek ufaqlarını tüşken yerge saplap, evge qayta. Şu gece közüni yummay sabanı bekley. Niayet, saba olıp, küneş doğa. Bay alel-acele dağğa, qadım çoqraq tarafqa yol ala. Çoqraqqa yaqınlaşqanda, baqsa, tünevin yerge soqıp ketken sırıqları daa ziyade qalınlaşqanlar ve pıtaqlanğanlar. Bunı körgen bay, Olân, amma da çoq altınım olacaq. Ana endi! Baylarnıñ bayı olurım, dep, quvanıp, sırıqlarnıñ yanına bara. Olar birden canlanıp, baynı yahşı etip çubuqlamağa başlaylar. Öyle çubuqlaylar ki, er yeri şişe, urbaları çul-çubur ola. Nege oğrağanını añlamağan bay ahıldaşıp-ohıldaşıp evine qaça. Açköz bay payını ala ve ötmekni, ötmek ufağını bile ürmet etmek kerek olğanını añlay.